Dana Edwards sy'n ein cynghori i beidio a barnu llyfr yn ôl y clawr. Wel, dyna'r neges arferol. Ond nid felly wrth ymweld â'r arddangosfa llyfrau Cain, sydd i'w gweld yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru Aberystwyth tan Rhagfyr y 9 2022. Edmygu'r cloriau hynod brydferth yw pwrpas yr arddangosfa hon. Mae elfen arall wrth gwrs, sef gwerthfawrogiad o dechneg rhwymo llyfrau, gan ddefnyddio dulliau hynod grefftus. Ac mae yna ffilm fer yn rhan o'r arddangosfa sy'n esbonio'r broses hon. Ond y cloriau, nid y fecanyddiaeth sy'n denu. Ceir 220 o lyfrau yn yr arddangosfa, dim gormod o bwdin felly, y cynharaf yn dyddio o oes Victoria a'r diweddara o oes Elizabeth yr Ail. Mae'r cyfrolau hyn o gasgliad y llyfrgell yn enghreifftiau dengar a'i cloriau wedi eu haddurno ag aur, dyluniadau artistig, rhai ar ledr, eraill ar fwrdd neu felwm. Mae'r arddangosfa yn un noeth mewn un ystyr. Ni cheir unrhyw destun i esbonio'r hyn a welir wrth yr arddangosion, yn hytrach mae'r wybodaeth hynny mewn catalog ar wahân. I mi, roedd hyn yn gryfder gan arfodi rhywun i ganolbwyntio ar y gweledol. Mae'r llyfrau wedi eu gosod mewn 2 res ac ar wahanol lefelau. Tra bod hyn yn ddeniadol i'r llygad, weithiau teimlwn fod angen i mi gwtio lawr i lefel lle medrwn werthfawrogi'r clawr yn llawn. Ond wrth gwrs, mwyn gwneud yr arddangosfa'n hygyrch i bobl sydd mewn cadair olwyn, mae'n hynod bwysig fod y llyfrau wedi eu harddangos ar lefelau priodol. Ac o ran yr arddangos, yn bersonol, byddwn wedi hoffi petai'r arddangosfa yn dilyn trefn gronolegol mwyn medru cymharu'n haws gynnyrch y gwahanol gyfnodau. Nid oedd yn amlwg i mi fod yna reswm dros y drefn a ddewiswyd. Yn bendant, mae'r rhai cyfrolau yn sefyll allan. Efallai mae'r uchafbwynt oedd The Mountains of Wales, un o lyfrau gwasg gregynog. Gwasg sydd wedi arbenigo ers dyddiau Gwendolyn a Margaret Davies mewn cynhyrchu llyfrau hynod gain. Mae'r gyfrol hon wedi rhwymo rhwng byrddau felwm tryloiw, gyda chynlluniau haniaethol hardd ar ei chloriau. Yn aml wrth gwrs, mae cynnwys llyfr yn dylanwadu ar y clawr. Mae'r 2 gyfrol o Under Milk Wood a arddangosir yn enghreifftiau amlwg o hyn, gyda'r cloriau yn dangos llaregib gyda llaw. Mae llaregib, Sianôl, yn bygyr o. Elfen o hiwmor drygionus Dylan Thomas. Mae'r haenau tenau o ledr ar fyrddau a ddefnyddir yn enghraifft o broses o elwir y lacwnws, hynny yw, rhychog neu dyllog. Bu Julian Thomas yn bennaeth adran rhwymo a chadwraeth Llyfrgell Genedlaethol Cymru am nifer o flynyddoedd, ac mae enghreifftiau ei arbenigedd yn yr arddangosfa hon. Cydweithiodd â Syr Cyffin Williams ar aml i'r rwymiad. Mae dyluniau Syr Cyffin a medrusrwydd Julian wrth drosglwyddo'r ddelwedd i glawr y llyfr yn amlwg yn Across the Straits. Yma gwelir dawn Syr Cyffin i symleiddio'r hyn a welai, mwyn creu darlun trawiadol. Mae'r darlun hwnnw wedyn yn gwneud clawr llyfr penigamp. Enillodd Julian wobr am ei rwymiad o House of Leaves, cyfrol o gerddi gan Dafydd ap Gwilym. Taw yn 1993 y gwnaed y gwaith, mae'r felwm wedi ei steinio a ddefnyddir, yn creu ymdeimlad hynafol, a hynny'n addas iawn ar gyfer clawr cerddi a sgrifennwyd yn y 4edd ganrif ar 10. Mae'r rhwymiad yn enghraifft arall o'r cynnwys yn effeithio ar y dyluniad. Yma, ceir ymdeimlad o edrych trwy goedwig, ac mae'r llinell aur yn symbol wedyn o lif a rhythm y farddoniaeth.
Mewn oes lle mae gweisg yn cynhyrchu llyfrau wrth ei miloedd ar beiriannau mawr, mae mor braf cael ein hatgoffa o apêl arbennig cloriau Cain ac o ôl crefftwyr ar ei creu.